Year 2021 ka ti be ŋɔ, a niŋ ka tari ka paali ka a yaa. Ban mi bi niŋ ka tari ka bi paali ka bi chɔɣinsi n-nyɛ li. Naawuni ni bɔri li shɛm m-bala. Ti ban niŋ ka tari ka kpe di puuni ŋɔ, ti ka ti yɛn yɛli shɛm pahila Alhamdulillah. Ka niŋda marihabi kanna zuŋɔ dabisi ŋɔ program ŋɔ. Zuŋɔ n-nyɛ ti tuuli ti ni ŋmaari shɛli ka di nyɛ 2021 yuuni wumpaɣili pam n-nyɛ li, yuun palli puhiri suŋ bɔɔ ka mali tiri sokam zaasa. N yɛn pilila ŋmanpirigu, Dagbaŋ, Nannuŋ, Zabaɣigu, Ghana ni West Africa zaasa. Luɣili kam zaasa ka a be ka yuunda puhiri suŋ nyɛla din chani a sani. Zuŋɔ dabisili ŋɔ, crew maa zaasa nyɛla ban bali shili m-pahi ni ti zaŋ yuun palli dini maa zaŋ ti a na. Abdulbasit Kulchiri n-nyɛ m producer. Ka nyaaŋa maa ka bɛ piɛmpe foolii, chaɣ n-gbaai wula ka di chana. Fakiha nyɛla ŋun sapɔɔtira. Zimbuli nyɛla ŋun beni n-ti pahi Baʒini. M mini ba zaa yɛn laɣim niŋ a marihabi n-kana zuŋɔ dabisili ŋɔ program ŋɔ zuɣu dini n-nyɛ Asafihili saha program ŋɔ zuɣu. Asafihili siniinim yɛltɔɣa ni din kam be movie industry maa ni kɔɣiri ka bihira program ŋɔ zuɣu ka di paara na. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti malila movie premiere dibaa ayi ni ti niŋ. Zuɣu tuuli dini ŋɔ maa sinii shɛli yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ I'm sure i pun nyɛla ban wum di damli di yi nyɛla a na bi wum di damli Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni zaŋ di lahibali zaŋ ti a. Dini n-nyɛ din sani doo dariza 1 and 2 nyɛla din yina n-yina ka tari production in collaboration with Nasara Production bana zaŋ bɛ kpalanzuya gbuni taba n-yihiri lala sinii ŋɔ maa na ka pii yuli boli li Doo Dariza 1 and 2. Doo Dariza Doo Dariza Ok di yi tooi bela m malila attack shɛli ni attack lala producer of that particular movie ŋɔ maa Doo Dariza ŋɔ maa. M bi baŋ a mi o nyɛla doo o mi film nim di tooi jɛndila dundɔna a mi o mini kulila doo bee ŋuni n-nyɛ baaba n-jira ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ nyɛla ŋun be duu ŋɔ puuni n-ti pahi Abacha Wonders bani nyɛ ninvuɣ shɛba ban tabi sɔŋ ka lala sinii ŋɔ maa di niŋ tabata ka mini ba pɔha yɛn yooi taba di yi tooi bela ti ni zaŋ lala sinii maa taachi zaŋ ti a di zuɣu n-ku di saha ni chaŋ ka m mini waɣiri maa pɔha ti yooi taba Yi marhabi Baa n-jira wula a nyɛ na shɛli di o. O zuŋɔ a yi yina shɛm maa a ŋmanila dee tiŋ muni na wula ka di kana bee a gba ni make li 2021 maa ok di di niŋ viɛnyɛliŋga zaa zuŋɔ dabisi ŋɔ ti yɛrila doo dariza yɛltɔɣa sinii shɛli din yina ka mali ya pam ka a tooi yuli lala sinii ŋɔ maa ka a tɛha ku tooi ku calculate gbaai din kpe lala story maa ni hali ka di ti leei film ŋɔ maa dini n-nyɛ doo dariza baanjira Wula ka di kana? Upon all yɛtɔɣa shɛŋa zaasa din kɔɣiri ka bihiri ti biɛhigu ni, bɔ chɛ ka a ti pii doo dariza? Naawuni niŋ ti katari. Amin. Katari bela Naawuni sani. O yi niŋ a katari ka a yi gbaai li, a tiligimi maa. Biɛhigu puuni yɛlimaŋli doo shiri mali dariza, ka paɣa kam mi ni doo mali dariza. Paɣa ŋun yɛli ni o bi mi ni doo mali dariza, o ʒila doo nyaɣisim, ka doo gbulim bini ti a nya o mali dariza. So doo maa n-nyɛ li bee a ku ʒi doo yili, ka di wuhi ni a ku ʒila doo yili, a dariza bela di ko ka naan chɛ ŋun ka doo yili. Bɔ n-chɛ ka so niŋ amiliya ka ninkura yɛli ni kaman o yi o ko ka chɛ paɣisara? Naawuni zaŋla dariza maa m-pil o, ka o mi dariza n-nyɛ li. Doo maa ka o du n-kpuɣi li maa. Dinzuɣu paɣ so Naawuni ni niŋ katari ka doo yi polo m-bo o n-niŋ o amiliya ka o nini ti bi tuɣi doo maa, o kɔhimi lu maa. Lala ni ka doo darisa yira. Wow. Di chaŋ viɛnyɛliŋga. Abacha Wonders, nyin ŋɔ chaŋ na shifta from movie maa ni. A ni ŋmaai movie maa na, how long ka di take a kaman ka a ti pa dihi tab ni okay pumpɔŋɔ a labina a do tali ni because a ni nyɛ nahindi shɛli sinii maa puuni maa I'm sure di daa naan niŋ a kaman ka doo lan nyɛ a dundɔŋ pa nya. How long ka di take a ka a daa yi lala mood maa ni? Well eh, n tɛha di daa kuli paai kaman goli domi ni yɛli ni di daa paai goli maa salo pam daa nya lala trailer maa ka irin ti ni be location maa di video jihi ka niriba nyari li ka commentiri on it so di daa chɛmi ka n ku tooi tam di yɛla eh, domi ti ni daa playiri li shɛm maa di daa chɛrimi hali ti mi ti daa mini chaŋ ti ŋmaari shɛli ka eh, characters maa n-ti tabili eh, eh, ban ŋmaari maa zaa na ka di na duba ka ti na ku chɛ ŋmaabu maa m-paai kaman hawa yiŋga hawa dibayi ka di nyɛla di yi pa lari naɣila kumsi ka sokam yɛn koora ka di nyɛla Like lala bini shiri yɛn be biɛhigu ni bee lala bini shiri yɛn niŋ then din ŋuna di shiri mali bukaata ni paɣaba ni dabba ka ti yuli lala sinii ŋɔ maa ka zaŋ li niŋ ti maŋ waazu. So di daa paai goli ka di naan yi n ni. N tɛha di mi lan piliya ka che sinii maa ni pala n kpɛri daa maa n lahi wumdi comments from niriba ka di pam lee nyɛ positive ka bɛ guhiri ni bɛ nya sinii maa din yɛn chaŋ shɛm. Baanjira Bɔyi daa influence a cast upon ban kam be industry maa puuni Abacha ka a daa yuli ka o ni tooi play lala role maa and o mi bi disappointed. Bɔyi daa influence o ka a ti piigi o. Naawuni n-ti ka tari. Amin. Biɛhigu puuni yaa saawara jɛli pam. A yi bɔhim mini ban tumda bɛn yɛla, n na ʒi n-chibi n zuɣu n-niŋ m bini. Ŋuni n-nyɛ o ŋuni n-nyɛ o, ka m mi ni o ni tooi mali m bukaata yɛn zaŋla n saawara mali o. Yɛlimaŋli piligu paati kuli chiri be kpe. Ni sabi story maa n yɛl o mi, n nyɛli n nyɛli n nyɛli n nyɛli ka bɔh o customer m bi mali nyɔɣu n yɔri ka niŋdi bini. So o gba zaa ni lihi story maa o daa kuli ʒimi ti viigi o zuɣu ka yɛli ma ni ok ni ŋun ni nya ka yɛn n pii shɛba ni yi di yusi Abacha din nyaaŋa ka nya Amina Agbaa ka o gba zaaha o ni kuli lan pii lala karata maa ni o ka o piigi ka naan nya Sista Bintu Salima ka o gba zaa pii lala karata maa ni o bɛ niriba ata maa nyaaŋa man bi lahi yɛli so. N tiɛha a yi pii so gba ka di paai Abacha ti mina ni a mali taba because n nyɛ ŋun na mi ʒini nyɔŋ ni ka na mi ʒini gbampiɛla ni so niri mi ʒini gbampiɛla ni o paɣa gbubi di mali di bela di ko ka chɛ yiri ti ba yi ku di saɣim pali ti puya ka tahiri ka ka ŋmɛri ŋɔ maa Abacha after movie maa Wula n-nyɛ a di experience ka a first time bɔ ka a play main role? What is the difference between Doo Dariza ni sinii shɛŋa a ni pun n-kpe n-kpe? N tɛha there is there is a big difference, difference pam be di ni domi n ni yiɣisi na kpe Dagbaŋ sinii industry n sɔɣila m maŋa in a sense that ka pa n sinii bee simli sinii n dii bi kpɛri niriba sinii ni domi ti sinii maa malila wahala ka yɛligola shɛli be din ni ka di zuɣu chɛ ka m bi bɔri ni so chɛ ka n di lala wahala maa ka ku nya anfaani shɛli di din ni. Di zuɣu Babanjira ni daa kana ti yɛli ma story maa Ka n gba zaŋ n ideas ni nya shɛli biɛla m pahi o ka yuli story maa ka baŋ ni yes this is it eh, this is the story shɛli din ni tooi n kɔhim maŋmaŋ pahi ka n daa n stamp li ka yina. So ni nya difference shɛli di puuni nyɛla this is my first time ka n kuli play major lead role in a movie ka di pa simli ka pa m maŋmaŋsi ni. Di zuɣu di mali experience maa ŋun yaɣiya and a yi yuli bɛ ni pay n mini so maa Samara this is my first time ka m mini o ka ti be on on screen so ti daa play la bini maa ka sokam di niŋ sokam nyaɣisim hali di daa na bi edit gba niriba n daa kuli mali bɛ phone nim ŋmaara ka bɛ fiili ka wum nyaɣisim ka di nyɛla luɣ shɛŋa n di pun yɛli li Shɛba yɛn laami bee ka di lɛbi nintam ka shɛba kuhira ka so beni ka o ku tooi zani n-control o maŋa. So ti daa niŋ li hali Samara daa mini nahim ma luɣ shɛli ka n kuhira ka o maŋmaŋ di ti niŋ o nintam ka o kuhira. So shee kamara na kaati ka o na niŋ o nintam maa ka ti naan tuɣi. Di zuɣu experience maa ŋuna yes n nya a lot of experience from it ka kana nti nya kaman yes sinii Di simsi ka a yɛn ŋmaai sinii ka story maa ka di viɛla ka a nya a mini ŋun yɛn play li maa ka yi viɛla. Sinii dii bi doli ka a dii ʒini ŋun lu ŋun lu araha ka a dii kpuɣi o na ti niŋ ŋun lu araha ka a dii kpuɣi o na ti niŋ ka yi dii ŋmaari chana. Sinii shiri mali bukaata ni a ʒini n-yuli story ŋɔ maa ŋuni n-ni tooi niŋ li ka di viɛla. Ka a voog o mirina ka yi ti laɣim n-niŋ li, a yɛn nyami lala maa hali di yi yina niriba yɛn yuli li ka baŋ ni aah ninvuɣ bɔbigu ideas n-shiri laɣim n-yihi lala sinii ŋɔ maa na maa. Wow! Baanjira pɔi ka ti deei tani m-bɔri ni a yɛli ŋun yuuni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, nir yi yuli lala sinii maa na, hankali din sani ka di yɛn to. Yɛlimaŋli, ninsal kam yi yuli doo dariza, a bi yɛn yoli tɛm. A yi yuli doo dariza ka bi niŋ hankali bee ka bi taɣi a biɛhigu, din ŋuna a di pun bi yɛn mali mi. Din chɛ ka n yɛli lala maa yaa, paɣa yulli, o ni lee yulli naai ka lihi o ni chaŋ ti tuui shɛli polo ka labi mali o biɛhigu pɔi ka o yidana naan paai na yiŋa. Doo mi yi yulli ka di na ʒini paagi o, kaman di yi pa ŋun mi biɛhigu o ku tɛhi ni din tooi niŋ. Amaa kaafin ka a hankali ti yɛn ti a, niŋmi ŋ-ŋɔ, di be shɛli polo. Kaafin ka n Duuma Naawuni ti ku yɛn zaŋ binshɛɣu ti a mi zaɣila ŋ-ŋɔ, so ka di paai pɔi ka Naawuni naan zaŋ di hankali ti a maa. Di zuɣu yɛlimaŋli doo dariza ŋɔ kam yuli li, o bi yɛn niŋ yoli tiɛm. Di niŋ nyaɣisim zaasa, a ni wum so damli ŋɔ maa, ŋuni n-nyɛ Baabanjira. Bee awaabu m-bala bee? Awaabu ŋɔ maa din ka nina tam ba awaabu ka m booni o. Awaabu yuli n-nyɛ Baabanjira. Ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun tɛhi lala story ŋɔ maa ka sabili m mini o ti pahi Abacha Wonders tini m-mali di yɛltɔɣa tira na zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ti yɛra mi lala sinii ŋɔ maa di yuli m-booni Doo Dariza 1 and 2. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di kpe daa. Chɛli ka ti deei di taachi ka labina. Ti yi labina din kam beni ti bahi n-zaŋ li ta di chaŋ shɛli. Daadam suhuyurilim n-nyɛ o sitiya n-ŋmɛr o kpari din bɔri luɣ shɛli. Yurilim zuɣu ni tooi chɛ ka nira barigi, domin din tooi niŋ a ka zahim li la, ka di nyɛla a kul nɛmi ʒiya ka bi zura. Yɛlli ŋɔ din nyɛla daangbee ka bɛ daa tiligi dihi. Domin paɣaba yi ti yi n-zani ni bɛ deei dabba tarili, dindali ka doo kam kpaŋmaŋ yɛn yi polo. Samaara daa yi n-zani deei yili yidaantali ka chɛ o yidana. Ninkura yɛliya ni paɣaba ŋmari waɣu zuɣu, ka Samaara mi ʒiya ni o ŋme yɛlli ŋɔ naŋgbankpeeni. Din ka ti zaŋ sɔŋ na ni n-nyɛ doo ni daa kɔŋ o dariza shɛm, doo dariza, one and two. A na ʒi nya ka so kpabi paɣa, ka paɣa maa di n-kaɣili n-nyɛ o, to man nyaŋam hali nti yɛn kana duu ŋɔ ni ka zaŋ dagɔra kpɛri na, a mi ku tooi yɛli shɛli bee a ni tooi yɛli shɛli. A yi biri maa ku tooi yɛli shɛli. Shɛba bi deei biɛrim shɛli a ni deei ŋɔ, amaa bɛ karila bɛ paɣiba. Naawuni pahi ma suhuro, ka ma mɛla fitiina ni ka a ku be, ka ma mi la a saha maa. A ni yɛn mini paɣa ŋɔ ni naai ma zaa. A ku tooi kpuli n noli ni a yɛli ma, Lala sarati maa di daa gari piɛri ayi laɣim. Ka di saha maa ka a ba o daa mali nolɔɣu laɣiri. Bɛ maa nɛma bi daa ka paɣi. Now you are talking. Naa ni da kuli ŋɔ n di chaŋ shɛli ŋɔ. Di chaŋ. To zuŋɔ yaa yiba n ti bo bindirigu na n leei santa teebuli kpani ka n zaŋ tam a zuɣu. Di bi galim. Wai Sista Gadamsi, m mi la a ni nyɛ ninvuɣ so ka mi a zaa. M mi ninvuɣ so ŋun nyɛ a, ka buɣim shɛli din diri a tuzɔdoo ŋɔ maa ka di dir o ka a ka niŋdi li. Ka a kuhiri ma bee a larimi? N larimi. Lab ka n nya. Smile. Mansura yana masolo zaŋ min bajilima n-toya. Nice one. That's Turn around. Turn around. Hey, go down. Wow. Wow. She just tɔɣisi ma ni ŋmɛ a nini. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A yi juma be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Doo Dariza 1 and 2. Ni puhi ka paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaasa. Ti ni zaŋ sinii shɛli taachi taai ŋɔ maa dini n-nyɛ Doo Dariza 1 and 2. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ lala sinii maa nyɛla din kpe daa ka mali anfaani pam. Lala sinii ŋɔ maa di tu ni a kpɛhi li nuu ni a yuli li a ni baŋ ni kamani Naawuni dahima nyɛla din ni tooi paai daadam kam ŋun nyɛ a ŋun nyɛ a. Di zuɣu di yi ti niŋ ka dahima paai so a ni nyɛli di bi tu ni a yɛli ni nyɛ ŋuna a yaa yaɣili. Din tooi niŋ ka Naawuni sa tɛɛsi a gba zaa sa ni lala bini ŋɔ maa doo dariza ni yɛri ti shɛm m-bala ŋɔ maa di nyɛla Naawuni ni dahim doo shɛm ka di nyɛla o paɣa ka o zaŋ dahim mo lala sinii ŋɔ maa di mali anfaani pam ka di tu ni a gba zaa sa yuli li di yɛltɔɣa ka ti ku yɛra ŋɔ maa. Man pun kpɛhindi nuu ni ka yuli li ka di mali anfaani pam ka n kpamda jaande ya di tu ni a gba zaa sa yuli li a gba zaa sa nyɛla ŋun yɛn di anfaani pam. Baanjira, lala sinii ŋɔ maa n yɛli so yi bɔri o yɛn nyɛli luɣ shɛli polo di tu ni a chɛ ka niriba baŋ bɛ yɛn nyɛ lala sinii maa luɣ shɛli polo. A yi bɔri lala sinii ŋɔ maa, a ni yɛn nya li shɛli polo, a yi chaŋ Nasara Production a ni nya li, Alhaji Saɣiri Gungɔŋ sani a ni nya li. Aʒi Jumai bee Ataya bia sa n-nyɛ li. M ba Razak zaa n-su ma, Abirisa koko ŋmaliginli maa, a ni chaŋ a ni nya li. Ni bɛ ku kɔhi kasɛt luɣili kam ka a chaŋ ni a bɔri a doo dariza, a ni nya li. Lala sinii ŋɔ maa, how long ka di daa take ya ka yi tooi n-zaŋ lala story maɣili ŋɔ maa n-laɣim tab tooi ŋmaai li maa? Di daa take ya how long? Ti daa bi nya li easy. Di daa di saha ŋuna. But m puhiri suŋ chanila characters maa sani because bɛ daa malila suɣilo. Tuma ŋɔ maa a yɛn tumla ka ka suɣilo a ku tooi tum li. Yɛlimaŋli sokam daa nyɛla time n-ti ma din tuui ni o ti ma shɛm. Zuɣu m puhiri suŋ ku chanila bɛ sani. Wow. Abacha. Naam. Doo dariza. Eh. A kɔŋ a dariza zaa di puuni. Naam. A ti lihi advert maa. There is a particular place ka a ti ye paɣaba nɛma. Ka paɣa commander a cham ka paɣa chandi ka a chana ka o mala boli ŋmɛri a noli. Eh, n tiɛha n paɣa ni daa n paɣa ni daa yuli lala part maa. Biɛri n daa yɛn tooi la daŋ domi o daa bɔhim ni wa ni di shiri niŋla sinii domi o mi ni wa do tɔɣu o mi ni do tɔɣu di zuɣu o daa ku yuli li mi ka ni no ni di shiri ku niŋla sinii ni di lahi niŋ too much n mali n yi kpɛri la n so headmaster Titi ŋun ni daa yuli li o daa ku ŋmami kuɣuli maa Sheegi ŋɔ nyini n ŋmaari sinii shɛli maa Naawuni so ka n yɛra maa ni kana da o ku taai man gba o bula o ni naa ni bi bo sinii doya ka ŋmaari maa ni bula ka yɛn chɛ ka paɣa naan mali a man yi o niŋ n suɣuli shɛba yɛtɔɣa ka ti dee ti mali niŋdi maa din kuli yɛn chɛ ka bɛ gba zaa yuli li ka baŋ ni a doo shili mali dariza. Di zuɣu sinii maa ŋuna insha Allah I think 2020 zaŋ kana 2021 so far man best ni yɛn nyɛ shɛli m-bala. So ku saɣi zaŋ o nuzaa n-tiri o yiŋa. Di zuɣu man ni kpe di ni ka yuli li maa a N stamp li ka dihi tabili ni kaman maa 2020 zaŋ kana 2021 ka di ko n-nyɛ sinii shɛŋa ni niŋ. Amaa n ni niŋ sinii shɛŋa zaaha doo dariza ŋɔ maa di yila di ko. And n dihi tabili ni so yi zaŋ o kobo sampɔɣu chaŋ ti da li o ku yoli tɛm domi a yɛn wumla nyaɣisim. A bi baŋdi gba ka a nya ma ka puhi ma binyɛra. Ti yulimi Abacha ŋun maŋmaŋa. Abacha ni play role shɛŋa movie nim ni di bahi bahindi doo dariza ŋɔ maa you are too emotional di puuni is it that a life experiences dini influence a acting ka a tooi actiri emotional style maa ka di mali yaa maa. Yeah, eh, n kamina ti kpahim baŋ man maŋmaŋa I'm, I'm an emotional guy. Eh, n ʒi kaman ka a mini so ŋmɛri naŋgbankpeeni, man bi mi li. Hali paɣa Ma mini paɣa bi ŋmɛri naŋgban ti zuɣu di daa mali siin shɛli ka di bɔbi ma pam ŋun baanjira daa beni ka n yɛr o, Ma mini paɣa m bi mi li ka m mini paɣa ŋmɛri naŋgban kpeeni. Aai, man paɣa yi yɛli one ka n yɛn yɛli ka o yɛli yɛn fɔmi because n yɛn yɛli yɛn ŋmɛami. So man bi man bi ŋmɛri naŋgban kpeeni n ʒili hali m mini n do kpee man bi ŋmɛri naŋgban kpeeni di naɣila di nyɛla ti kuli debater la on something amaa ka di kuli nyɛ a mini so zabiri ka yi kuli ŋmɛri naŋgban kpeeni no man ʒili di zuɣu man life is full of emotions yɛtɔɣa shɛli yi muɣisi ma di yɛn show mi from on reactions imma ka n labi ti dɔni so a bee ka n niŋ ka n suhu yiɣisi but ka bi yɛra lala n nyɛ man life di zuɣu n tooi feel ka bi zaŋ ma niŋ emotional roles ni pam in sinii dini n chɛ ka man maŋmaŋ gba yi ŋmaari sinii ka n designiri n maŋ tamdi lala kind of roles nima emotional role ŋuna I think I see myself as Din ka n tooi niŋdi viɛnyɛliŋga. I want to be like an actor so ŋun ni tooi play every role and I'm working on that but so far n nyɛrila n maŋ kaman when I play emotional roles maa niriba deeri li ka n maŋmaŋ yi ʒini ka yuli li ka ni yɛn nya sarigibu luɣ shɛŋa domi a ku tooi niŋ 100% ni yɛn nya sarigibu shɛŋa di bee n yaɣi lala so dini n daa dii chɛ ka n tooi N yihi li sɔŋ viɛnyɛliŋga maa. Baanjira, 2020 ti nyɛ doo dariza dɔɣim biɛrim is on the pipeline ti kpe 2021 puuni ka Tari Productions zaa fans bun bo n-tu ni bɛ expectiri from nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ 2021 ŋɔ ni. Naawuni n-tumdi kam. Kam din niŋdi a Duuma Naawuni n-tumdi li. Ŋun kam ni nya n-fani, Insha Allahu Rabbi, Naawuni yiko ni bɛ maŋa ni yɛn yimina. Ti bi yirina bini ni piriga paai, kaafin ka a yɛn yina, shee a zaŋ a hankali n-sɔŋ tiŋgbani ni, ka dɔni tiŋa n-dɔni a kpambi naba tiŋli pɔi ka bɛ naan to a yihina. Di zuɣu 2021 doo dariza yi yina, Naawuni yiko ni dɔɣim biɛrim gba ni doli li. Ok. Saha maa nyɛla din paai. M bɔri ni a zaŋ a kpaliŋkpaa yɛtɔɣa ni a ni mali ninvuɣ shɛba ni a puhi ka ti daa kuhi. M puhiri Dagbaŋ zaaha naŋgban yini ni Ghana zaaha naŋgban yini ni ŋunkam tooi mali anzalisi n-yihiri o kobo taɣifa n-dariti movies. M puhiri ba ka puhiri m ba ni m ma. M puhiri nyɔhi ni zaaha naŋgban yini. Bina baani nima. Ka puhiri m baabiiba Naya Yuruyuru lana. M puhiri bɛ zaaha. Ok. The last time mina pɔhim daa yooi taba n daa bɔhi yaa duulana o na bi pili tibu. So di mi niŋ daba ayi tibu maa kana. Naawuni n-tiri li ka yaa n-tiri li. M be yaa nyubu churi ka o ti ya tibu maa kana. Di na bi kana. Ɛhɛn, to Naawuni n-tahi tibu maa na. Abacha, din saha ka a mali ni a zaŋ pali. N tɛha n gba ku yɛn zanila kpɛŋ ŋɔ ka puhi n fans zaasa naŋgban yini domi bɛ chɛ ka binshɛɣu kam ka n yihi na ka bɛ taɣiri deeri li viɛnyɛliŋga. To m bɔri ni n yɛli ba 2021 n na mali bin tula ka di yɛn yina Naawuni yiko ni o nam puuni ka n suhuri ba bɛ ku tabi sɔŋ Dagbaŋ sinii industry domi Dagbaŋ sinii industry di kamina ti paai stage shɛli di bela at the brink of collapse di chɛla bela ni di kpi di zuɣu Naawuni di chɛ a di kpi di zuɣu bɛ tabi sɔŋ ti Dagbanli sinii di suhuri li a gba tabi sɔŋ ni nyɛ shɛli m-bala chama n-ti niŋ wula n-ti zaŋ a laɣiri n dali and bɛ yi nya ti ni niŋdi maa ti bini maa mali wahala pam di zuɣu ti yi zaŋ li yina di duhirila Dagbaŋ yuli zuɣusaa Dagbaŋ sinii yi che bɛ baŋ ma Dagbaŋ gba yuli din shee tiŋgbani ni di zuɣu Naawuni ku che ka bɛ tabiri sɔŋdi sinii industry maa ka n yɛri ba man maŋmaŋ as an actor N fans pam yɛli ma ni bɛ bɔri ni n leei versatile actor so bɛ bɔri ni bɛ nya ka n play roles shɛli apart from emotional roles maa eh, ka n yɛri ba ni kaman I'm working on that so insha Allahu Rabbi eh, n ku tooi promise ni 2021 ka che 2021 ŋɔ maa ni lahi planiri shɛŋa maa di shɛŋa yɛn nyɛla emotional parts maa bɛ ni ku bɔri li shɛm amaa eh, ni kpaŋ m maŋ nya Bɛ ti yɛn ni 2021 ending maa ka n zaŋ different style shɛli n zaŋ na ti n gbubili ba. Di zuɣu bɛ tabi sɔŋ ti. Doo dariza bɛ daa cham ti dali ka yuli li. A kpee yi bɔri li nyin yɛlimi o ni o cham ti dali. Nyin di tooi eh nyin di tooi eh so yi bɔhi a ni mani a mani Abacha mani n yɛli li. A ku da n nabi nyin yuli maa bini ka zaŋ sɔɣi. Hali a paɣa yi bɔri li ni n che n tim o laɣiri ka o chaŋ ti da. Ɛhɛn din nyɛ shɛm m-bala. Ok m paɣiya pam Zuŋɔ dabisili ŋɔ Abacha Wonders o mini a a malila shɛli la. Eh, n na bi puhi n na bi puhi dundɔŋ ni to eh, n puhiri suŋ chɛlila n ba ni n ma sani ka puhiri n paɣa domi eh, ŋuni n be duu n gbubi yɛla maa ka di chani viɛnyɛla yi mali suhupiɛlli ŋuni n tiri ma li duu ka n zaŋ yina yi ka suhupiɛlli ŋuni noo n lan tiri li di zuɣu Naawuni ku chɛ ka o tiri ma suhupiɛlli eh, di zuɣu n puhiri suŋ chɛlila n ba ni n ma ka chani n paɣa ni n bihi sani Ni n ʒiʒiini ni tab zaasa n fans ŋuna m-pun puhi ba. Ok. M paɣiya, zuŋɔ dabisili ŋɔ, Babanjira o mini Abacha n-kpɛna ka ti zaŋ doo dariza yɛtɔɣa zaŋ ti a ŋɔ maa. Sinii palli n-nyɛli ka di be daa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Ban be katinsi nambanima nyɛla din pa ti screen maa zuɣu. A ni tooi boli li bini wahi a ni yɛn nyɛ li luɣ shɛli polo kam zaasa a ni be. Ti puhiya pam ka paɣi. Ti ni zaŋ lala sinii maa taachi n-zaŋ ti a. Tɔ amaa pɔi ka n yɛn zaŋ sinii maa taachi n-lan zaŋ ti a. Yes, m bɔri ni m puhi ka paɣi ban tabi sɔŋ ka First session ŋɔ maa niŋ bani n-nyɛ m producer Abdulbasit Kulichiri nyɛla ŋun beni Fakiha Zimbuli n-ti pahi Saad of Manifest Studios o mini o tuzo Baʒini bɛ zaasa nyɛla ban tabi sɔŋ ka first jia ŋɔ maa kani ŋɔ maa ti ni zaŋ second jia maa zaŋ ti a di zuɣu first jia ŋɔ maa kpe ka di yɛn naai ka ti yɛn zaŋ doo dariza advert maa n-zaŋ tin ya din nyaaŋa nyin baŋ ni China nim yɛli ni zai jie. Zai jie. kam suhu yurilim n-nyɛ o sitiya n-ŋmar o kpari din bɔri luɣ shɛli. Yurilim zuɣu ni tooi chɛ ka nir barigi, domin din tooi niŋ a ka zahinli la, ka di nyɛla a kul nɛmi ʒiya ka bi zura. Yɛlli ŋɔ din nyɛla daangbee ka bɛ daa tiligi dihi, domin paɣiba yi ti yi n-zani ni bɛ deei dabba tarili, dindali ka doo kam kpaŋmaŋ yɛn yi polo. Samaara daa yi n-zani deei yili yidaantali ka chɛ o yidana. Ninkura yɛliya ni paɣiba ŋmari waɣu zuɣu, ka Samaara mi ʒiya ni o ŋme yɛlli ŋɔ naŋgbankpeeni. Din ka ti zaŋ sɔŋ na ni n-nyɛ doo ni daa kɔŋ o dariza shɛm, doo dariza, one and two. A na ʒi nya ka so kpabi paɣa, ka paɣa maa di n-kaɣili n-nya o, to man nyaŋam hali nti yɛn kana duu ŋɔ ni ka zaŋ dagɔra kpɛri na, a mi ku tooi yɛli shɛli bee a ni tooi yɛli shɛli. Ayi m piri maa ku tooi yɛli shɛli. Shɛba bi deei biɛrim shɛli a ni deei ŋɔ, amaa bɛ karila bɛ paɣiba. A zaa nyɛla. A paya ka o ŋmɛri a nini zaŋ laɣiri maa ti ma. Naawuni pahi ma suhuri. Ka ma mɛla fitiina ni ka a ku be, ka ma mi la a saha maa. A ni yɛn mini paɣa ŋun ni naai ma zaa. A ku tooi kpuli n noli ni a yɛli ma, Lala sarati maa di daa gari piɛr ayi la. Ka di saha maa ka a ba o daa mali nolɔɣu laɣiri. Bɛ maa nɛma bi daa ka paɣi. Now you are talking. Naa ni di kulibu di chaŋ shɛli. Di chaŋ. To zuŋɔ yaa yiba n-ti bo bindirigu na di leei santa table kpani ka n zaŋ tam a zuɣu. Di bi galim. Wai sista Gadamsi, m mila a ni nyɛ ninvuɣ so ka mi a zaa. M mi ninvuɣ so ŋun nyɛ a, ka buɣim shɛli din diri a tuzɔdoo ŋɔ maa ka di dur o ka a ka niŋdi li. Ka shɛli m-piri ba. Ka a kuhiri ma bee a larimi? N larimi. Lab ka n nya. Smile. M ma n suhir a, yaa niŋmi suɣilo, zaŋmi m ba jilima n-ti ya. Nice one. That's Turn around. Turn around. Hey, go down. Wow. Wow. She just tɔɣisi ma ni ŋmɛ a nini. Bɔndi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Ayi juma be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Doo Dariza 1 and 2. Ni paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa. Sinii shɛli yɛltɔɣa ti ni ku naai zaŋ ti a maa, dini n-nyɛ Doo Dariza 1 and 2. Di yɛltɔɣa ka ti ku naai. Ti ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ, ti yɛn zaŋla second gear maa zaŋ kpɛhi. Second gear maa n-nyɛ din sani. Waɣira nyɛla ban kpɛna ni ti ti zaŋ second gear maa zaŋ ti. Lala second gear ŋɔ maa ŋuna ka so n-yɛn yɛla, Ɛɛh n tɛha din ŋuna di half gear daa pun kpɛya ka daa duɣi bara pam ya ŋɔ ni Ghana zaasa nangban yini. Dini n-nyɛ din sani Baby Rukaya 3 and 4 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ bɛ daa zaŋ li tam duɣu ni n-zaŋ li n-kuhi buɣim ni n-duɣi li ka di bi viɛnyɛliŋga. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 3 and 4 maa di bindirigu maa nyɛla din bi zaa ka bɛ zaŋ li yina ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ni pa zaŋ ti nya ka yi di li ka wum nyaɣisim shɛli din be din ni. A ni daa yuli 1 and 2 maa ka wum nyaɣisim shɛm maa, tɔ kpam pɔŋ kɔbiga n-daa bala. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 3 and 4 maa nyɛla din yina ka kpe daa. Di yɛtɔɣa ka zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yɛn zaŋ ti a. Mister Ibu o mini Baby Rukaya nyɛla ban kpɛna ni mini ba ti pili yɛtɔɣa maa ka a nya Baby Rukaya ti ni kpe 1 and 2 maa ni bela ka lahi kpe 3 and 4 maa gba ni ti ni pa ʒiya saha shɛli ŋɔ. Yi ni daa guhiri sinii shɛli 3 and 4 maa di nyɛla din pa kpe daa. Yi marhabi. To n gonya ya sama kuse. Mr. Ibu, n tiɛha Baby Rukaya dali la hali ni zuŋɔ ti bi lahi nya a ni yɛri n normal nɛma. Wula ka di kana? Ni maai. Aba. Ni maai. Dagbamb ni yɛli maa, a yɛn kpuɣi paɣa nyin kpuɣimi a mabia. Ka bi laɣim dɔɣi a mi so. Ma Dagbani n-nyɛ ma. To man ka ma bia m-pahi Fulaani zuɣu. Man lan ka ma bia shɛli polo. Fulaannima Naawuni niŋ a barika ni niŋ bɛ ni yee. Man daa ku yɛli ba lala ka n na zaya. 1 and 2 maa din daa naai hali ka 3 and 4 ŋɔ ti yina. Wula n-daa nyɛ response from sambani ban daa yuli li wula ka bɛ daa tooi yɛra? A ni bɔhi bɔhi shɛli ŋɔ maa, pɔi ka n kpɛri ni yɛn chaŋ nti puhi ŋun sabi filim maa ka yina ti direct li. Ŋuni n-nyɛ di ti director Labzɔrɔ. O kpaŋ o maŋ pam. O kpaŋ o maŋ pam domi kaman n yɛn yɛli maa Baby Lukaya ni yina maa di chɛmi ka n ti tooni. N tila tooni. Di zuɣu response maa ŋuna di daa chaŋ viɛnyɛla pam zaŋ ti ma because n daa paɣi Naawuni ka na ku paɣira from 1 and 2 maa ni hali ni 3 and 4 ŋɔ. Baby Rukaya, I'm sure 3 and 4 ŋɔ ni ŋuna di pa nyaŋa because 1 and 2 maa ni Dagbaŋ paɣaba maa daa daaga ka ya na a ku saɣi. 3 and 4 maa ni wula m-pa nyɛ tɔbu maa? Bɛ bi nyaŋa. 3 and 4 maa ni lala n-na kuli nyɛ li. La. Ah, din daandini ka m paɣa kpee yɛn tooi nyaŋ ma, man ŋuna bi ku tooi nyaŋ ma. Ai, niriba niɣi ni vara ka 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 yi nisa ti taɣi Haba. Man ni daa ku zaya shɛm maa lala ka man na ku zaya. Wai, ba moo ni mila doo dariza di zuɣu bɛ bi bɛ bi ti eh jaai. Ah, Eh, okay. bɛ bi ti jaai. Baby Rukaya, chaɣ ti nya a yidana maa paɣa Dagbaŋ paɣaba ayi maa sunsuuni, eh, Mama Kuku ni Mmaanda, a kpahimbu puuni ŋun ka a ku miini pam bɛ puuni? Man ni kuli miini so paa nyɛla Walijira maa, Mama Kuku maa. To. Mama Kuku maa, o bɔbi ma pam. Maa mi ŋun bala maa ni nyɛ bia maa, ŋuni n-wuhiri o ka o niŋdi maa. Oh, okay. Ɛhɛ, ŋun ni nyɛ kpɛm maa. Ŋuni n-kuli nyɛ Shiiba mini fitiina maa zaa, ŋuni n-nyɛ li. Ɛhɛ, ŋun ŋuna, man miini o pam, man miini o pam. Pam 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 ka be la. Okay, so a a a kpahimbu puuni, this time around, ti pa ku chɛ binshɛɣu kam ka okay, ya ŋɔ nima ti ni pun yina ti gooi zabili shɛli din be yi sunsuuni maa, ka zaŋ a zali, ka zaŋ Mama Kuku zali, a niŋ yɛda ni yi ni va. Wai, mi naan kpaŋ ma wa kuku zaɣ kpiɔŋ. Vali ŋuna ti n va. Ka o luhi o pa gba. Ti n va, amaa din beni nyɛla ya ŋɔ ni nyɛ Dagbaŋ tiŋ maa. Bɛ yina, bɛ yɛn zanila bɛ Dagbaŋ kpee maa nyaaŋa. Wai, So, ŋuna, so zabili yɛn maa zani a nyaaŋa. Ti nyam tiŋ shɛli bee? So tiŋ din ka a di yuuni ni ti chaŋ ti zabili li zabili Ti ŋɔ. cham kaman Zabaɣa tiŋa bee Funkpaan tiŋa bee Tumbulun tiŋa. No, Zabaɣa tiŋa ti ni yɛn maa ti je ti ku tooi host zabili. Maybe ti ni nyɛla Chimbulun tiŋ zaŋ chaŋ. Din Ma ŋuna ŋun ti yaa, ka ti nyama. Kpunkpaan tiŋa. Dagbamba zaa yi zaŋ ŋumbɔŋɔ nyaaŋa, eh, Mama Kuku mini o dɔndira ni bɛ bi yoya maa nyaaŋa, ka n kɔŋko yina nti zani m paɣa ŋɔ nyaaŋa ti ni deei nasara. Ok. A paɣa maa mali vim pam film maa ni. A shili maa nyɛla bo? Je polo ka o kuli nyari o yaa maa? Din sani ka a yɛri o duu, je ka o nyari o yaa? Mama, ŋumbɔŋɔ bee Mama Kuku? Ŋumbɔŋɔ, o ni wuhiri yaa shɛm maa. Sokam mi yi yuli o zaa ka yuli o ni mali yɛ shɛli ni lala paɣaba maa. A A shili maa nyɛla dini? A nya yaa, ma ŋɔ n-nyɛ o daashili. Ti sinii shɛli ti ni kpɛri maa, ti kpɛri li mi sinii zuɣu, amaa dundɔŋ ni ka di yina. Din niŋdi dundɔna puuni, din ka ti zaŋ niŋli maa. Paɣa ka yaa nti lahi pahi o yidan yi ti ʒe o nyaaŋa. A mi a gbaai n yɛtɔɣa maa bee? N yɛri tiri sambani ban wumda. Paɣa ka yaa naɣila o yidana n-ʒe o nyaaŋa. A yidana yi ʒe a nyaaŋa, Naawuni zuɣu kaman tooi niŋ ka Naawuni gba ʒe a nyaaŋa. Ka ti daa na Mahamadu sallallahu alaihi wasallam ka o zaa nyaaŋa biɛɣu n-che o ba ka a to deei nasara. To di nasara ka bia ŋɔ deeri maa. N filan paɣa ŋɔ eh mani n-yɛr o din beni ma dee tiŋ bi zabili a baŋ la bee o mani m mini paɣaba maa daa shia bɛ yi ku tun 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 n-ti yɛn kpaai koma m-bahigi o niŋ yɛla ka ka n gba yɛl o ashi shɛli din beni bɛ yi ti yɛn tu n-nyaŋ o ka o gba zaŋ li tuba. Ii a. Ka, ka, ka Dagbaŋ paɣaba saɣim mini Fulaan paɣa saɣim din lee nyaɣisa, waligimsim din lee be bɛ saɣim ni. N labira Fulaannima saɣim di bela kaɣinli, di bela kaɣinli. Bɛ ni tuuri li bihim maa, bɛ yi di yuŋ maa n-neei biɛɣu asiba, naɣibini tulli yi na kani, domi naɣibini tulli maa yi beni din kari di mini bihim maa chana. To amaa naɣibindi maa yi na kani ka a kuli gurigi li laa zaŋ gabi bihim maa ni di chani pam. Dagbamb mi dini maa ka yi Dagbamb saɣim maa di bali ŋuna. To amaa man ni nya n filan pam man bi lan teei Dagbamb bindiri shɛli yɛla. Baby Rukaya, ti ku chɛli kaman naŋgban kpeeni. A yidana maa a chɛ ka o wum nyaɣisim pam hal ka pa pii yaɣili. So m-bɔri ni nyɛ n-kuli yɛli ti fiisabiyurilahi din kuli nyɛ shɛm a kpahimbu puuni. Dagbaŋ saɣim mini Fulaan saɣim din lee nyaɣisa because a di Dagbaŋ saɣim. Ɛɛh, yɛlimaŋli ka a yɛli maa, man di Dagbaŋ saɣim pam, amaa Dagbaŋ saɣim maa a yi kuli di li pumpɔŋɔ, di ti yɛn tooi bela kum yɛn gbaagi a mi. Din bali maa. Dama di bi tibisa, zim maa bi galisi, a mi bi lee kala zim bee lala ka bɛ Ka kuli bɛ bɔri tom ni bɛ fiɛbiri mɔndi ka o na maa, Fulaannima bi fiɛbira. Ka bɛ yi di Ma daanfaani difu maa maa mi zaa. mali alaafee maa. Ɛhɛn. To filan saɣim mi ŋuna ti yi kuli mɔni li kiɣinli maa hali di yi gbe n-neei biɛɣu gba di yi paai a bɔla chiisili chiisili di ku tooi ŋmaagi. A yi kuli di li a yɛn malila yaa. O mini mɔni saɣim ka ti neei biɛɣu yɛn di li ka di nyɛla su karante ka yɛn bo ka o yaa sɔŋ na ŋɔ ka n che ka a nyɛla yoo ka jaɣili ti luŋ ŋɔ ka jaɣili luŋ ŋɔ ka n kpuɣi ka o kpuɣi ka ti zaŋ niŋ Di zuɣu ti ni saɣim maa ŋuna di mali A mi anfaani ku dili ka yina ai hali moto kin yi to a o labi nyaanga. Misaibu ti mali 1 and 2 maa baɣali 3 and 4 maa ni a favourite scene nyɛla din sani di puuni. Wa a a puli ma n kpari maa domin yɛlimaŋli filim maa di na bi yina kaman nyɛ di test copy lihi ni nyɛ di test copy lihi n daa bi mi n suhu ni gbaai shɛli ka chɛ shɛli filim maa luɣuli kam tulimi like n na ʒini lihiri n maŋmaŋ filim ka di kuri ma lari like ka niŋdi ma lahiʒibu kamani Babe Rukaya 3 and 4 maa ŋɔ yi ku gari ka ŋɔ kana lala n ku nyɛli di zuɣu n ku tooi piigi zaɣ yinga filim maa zaaha di chaŋya Naawuni zuɣu di chaŋya hali n yɛn yɛli maa gba ni ku ŋmahiri filim ti ni na ʒiya saha shɛli ŋɔ Naawuni zuɣu ni zaŋ Babe Rukaya zali first Naawuni zuɣu ka n yɛla maa filim maa a wumdi yɛn din yina like mama maa n nyami ka n chaŋ tooni n career ŋɔ o n acting puuni n nyami ka ka move forward di zuɣu n lan zaŋdi kpɛŋɔ ka lan puhiri n director maa labi zɔrɔ Baby Rukaya nyɛ ŋun ku bɔri ni a dahi a nyintahi maa pɔi ka a mini a yidan ban ka problem pumpɔŋɔ ya polo ka a chaŋ ti bɔhim Dagban yila ka di nyɛ ŋahi yila n-nyɛ turi hali dundɔŋ maa ni ka a yi be n ku bɔri ni a na ku gbaai n na ku yili yila biɛlifu a ni yiini shɛli ŋahiri ba dundɔŋ maa ni ka salo wum. Ai, yaa niŋ bɛ je juɣu ka o laari niŋ o. Man bɔhim Dagban yila shɛli polo maa mi man yidaan maa o nyɛla Dagban. Man pun to n kagali. Yila ŋɔ mi ŋuna o naala di yɛltɔɣa. Di zuɣu bɛ ni kuli niŋdi maa zaa ŋuni n-zaŋ ma ʒili duu n-wuhiri ma yila. A daa bi nya man yila. Yau a ni lihi one and two maa ka nya shɛŋa maa, to lihi three and four ŋɔ a ni nya shi shɛŋa di puuni. Din gari lala beni. Dagbaŋ paɣaba ni niŋdi binyɛr shɛŋa zaa ha ka bi mi ni turi n-di nyɛli ka bɛ yɛn zaŋ ba tuba sambani ni. N-zaŋ nyihi o ka o zaŋ tuba ka bɛ gba taɣi gba. Ok, to ti chɛma jo, ti n ku bɔri ni a vooi bɛ je jo ka o laanda ka ti chɛma. Bɛ je ju ka o laanda ee. Aba. BJ Jukolanda eh. Toka Abdullahi Toka Kuriya Kuriya. Ok, saha maa nyɛla din vuri kɔɣila. Misaibu, ti ʒiya saha shɛli ŋɔ a fans nyɛla ban yuunda. Zaŋ lahibali tiba, Baby Rukaya 3 and 4 nyɛla din yi. Yɛlimaŋli yɛri ka ʒiri ŋmara, Naawuni n-niŋdi kam. To amaa Naawuni ni niŋdi maa, o bi sheeri na tiŋgbani ŋɔ ni ti niŋdi li. O yɛn zaŋla sababiya maa n-zaŋ dolisi so. Di zuɣu man tooi n-tib o ni ninyambu ni hope yirila n faansi sanna. Di zuɣu n zaani kpɛŋ ŋɔ ka yɛriya, Ya yi bɔri ni n ti tooni, yi ni bɔri ni Naawuni ni sab shɛm pa Misaibu zuɣu maa, di niŋ. Yin yimiya na, chisimam nti piigi ti kasɛt ŋɔ maa. Dimiya suɣilo, sokam kpaŋ omaŋ ka o piigi zaɣ yiŋgayiŋga. Lala zaɣ yiŋgayiŋga 7 cedi 7 cedi shɛli yi yɛn pii maa, yi bi mi din yɛn zaŋ ma chaŋ luɣ shɛli polo. Di zuɣu n suhiriya, Saha shɛli kam yi pun dara, to n lan zani kpe ka lan suhiri ya, Naawuni ni niŋ abarika niŋ yi bomma puuni. Ka lan zani kpe ŋɔ ka yɛli, Ban bɛɛniri li la, n zuri bɛɛniri li kɔhiri la, biɛɣu n-chiyaama, yi yɔri samli, ehe, yɛda kani, Naawuni zuɣu yɛda kani. Di nyɛla yi bi mi mi, to ti yɛliya maa, ni ban zaŋ li niŋdi YouTube ka ti izini kani la, di gba yɛda kani. Ehe, yɛda ka arizika ti ka ti kuri niŋdi li maa, ni wahala. Ehe. Ban zaŋdi niŋdi YouTube maa, ti yi ti gbaai ba, ti ni zaŋ ba chaŋ filaan tiŋa. Nimaani ka ti yɛn zaŋ ba chaŋ ti darigi bɛ tibili. Ti yi nya filaan tibi darigibu ni be shɛm. Misali, pɔi ka a naan yi puhi a yɛn puhi shɛba, jo n ku bɔri ni ti baŋ filaani yi nyɛ sana, bɔ mali niŋdi o saani? Ai, a nyɔŋɔ. Bihim. Bihim. Oh, Bihim. Ni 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 waagashi yɔ. Bihim ni waagashi. Okay. Eh, bihim ni waagashi. Fulani Naawuni niŋ abarika niŋ yi ni yee, Naawuni niŋ abarika niŋ yi ni. Ti yab do so ŋun daa ni Dagban chihiri Fulani maa. N na bɔhirimi ni n baŋ. A mi tɔhi ʒee n daa yɛli bee eh, Naa Gbewaa kurili la. To. Ŋun daa yɛli bee bee ti yaannim maa ŋuni. Bee ti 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 yab Adama ti paɣa ŋun daa dee n tuɣili ti la tuɣili gbaai bahi maa. Di zuɣu man bi nya Dagbaŋ so ŋun Bɛ niŋ niriba zamba. Di chɛ ka ti kali ninvuɣ maŋa ban be ya ŋɔ ka mali fulaannima. La. Luɣa Haruna paɣa, PK paɣa, PK Gombila paɣa, Gonda paɣa. To. Alhaji Mahamad be drug store, eh, di yuli, eh, Zalima jiŋ ŋɔ gbuni. Fulaan paɣa, Decent Pharmacy, fulaan paɣa. Fansi gadan je bihi maa ni alaasal la, o laɣirila fulaani ka mili. Ŋɔ ŋuna ka man yɛn yɛli, bɛ daa ni fansi gadan zaŋ fulaan bili ti pua. A ŋma ʒini. O so o gba mali fulaan paɣa. N yaba n dan yaa naa ŋun kuli ʒiya ŋɔ, o paɣabili sa nyɛla fulaani. N yabi naan tɔni naa, o paɣa nyɛla fulaani, o paɣabili sal la. Amaa ka ti chilinchili moto booni o India ka ti ni mi ni ti ban laɣindi fly meeting nima m paɣa ŋɔ yi kuli ʒi ma chaŋ n nyɛri o mi nimaani. Ka sambani niriba lee mi o India. Ɛhɛn a chaŋ Ankara polo Ankara Dagbamba naa o malila fly m-paɣi o dundɔŋ ni Bawumia paɣa fly ni. Ehi ka ŋɔni maa ti. O di ŋun ti mali fly m-paɣiri o ni wɔɣiri li n-nyɛ o. O bi mimi. A barika ni anfaani be lala yaɣili maa. Ok, jo bani ka a mali a puhiri suŋ ni a zaŋ ti? M puhiri n laamba, m ba lahi kani, Naawuni zuŋ o nambɔɣu, ni ŋun kam ti kpiimba shɛba zaaha ban daŋ tooni m ma na be o nyɛvili puuni, Naawuni tim o nyɛvili waɣinli ni alaafee ka chaɣ ti bili o chaŋ katiŋa. M biɛya ni m beni n-ti zo paɣiba ni n-ti ban nyɛ dabba maa ni n-ti zohi dundɔŋ maa zaa. N ku tooi boli yuya saha hal yi kani ka puhiri n actor taba maa. Yi kpɛri laansi ŋɔ, a bɔri mahim ni kulichiri baasiiti m puhiri ni med computers ni yɛlo yɛlo ni Ali Nyɔhiri, Ali Wanda m puhiri a gba zaa. M puhiri Charlotte. Okay. Ni Fatah bicycle. Mm. Eh, zuŋɔ daba ni maa ka n dira. Oh. Eh. A bi puhi KFC manager. KFC n puhiri o gba zaa. Okay. Eh, ka puhiri eh, Alhaji Kamil. Mm. O bela de ti tiila. Okay. Eh, n puhiri ka puhiri che manager Mudassir. Mm. N puhiri o gba zaa. Okay. Eh, manager nim bala maa. Okay, di niŋ nyaɣisim zaa sa Mr. Ibu o mini Baby Rukaya damli ka a wum maa. Baby Rukaya three and four n yina ka ti mooni tira yaa. A ni guhiri sinii shɛli la. Chiri gbaliŋ ni a ku nya 3 and 4 maa din bahi m-bahindi shɛm maa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, man nyihira lala ti kum maa ni di yina yaa. Ti ni ku ʒiya saha shɛli ŋɔ gba, a ni tooi ku tim ka bɛ pii li ti a na, ka a yuli li, Baby Rukaya 3 and 4, di yɛtɔɣa ka ti zaŋ ti a na ŋɔ maa. Ti yɛn deela di taachi ka labina, taachi maa nyaaŋa ka ti yi labina. Ti yɛn niŋla fight, Dagbaŋ paɣa versus Fulaan paɣa. Mister Ibu, Dagbaŋ paɣaba maa ni yino ŋuni n-nyɛ Understates, o nyɛla ŋun yɛn kpɛna ka o mini Baby Rukaya ti zaŋ bɛ nyɔɣu yo taba ka ti nya nya Fulaan paɣa ni Dagbaŋ paɣa bia kpe tab ni ŋun yɛn deei nasara di chaŋ shɛli ti ni labina. I'm leaving you cause I found a boo Very rich, better than you Fancy house with a swimming pool Sɔŋmiya ma ka n woligi yɛla ŋɔ. Ban daa zaɣisi ni bɛ ku doli chaŋ saliga la, bana n-lahi yi n-zani zuŋɔ ni bɛ saɣi salaamu alaikum nyaŋ sokam. Zuŋɔ bahi mini jɛnsi n-laɣim ni bɛ to tɔra. Kuŋ yi ti ŋme tɔra ŋɔ nyaaŋa, ti zaa yɛn chami ka lihiri ŋun dahim tɔra guŋgɔŋ ŋɔ. So naai dini ŋɔ tumi ka filaanbili ŋɔ chaŋ o waɣa duɣu ŋɔ maa n-kanna ka loori maa di ku lu. Oi biɛrim nyɛva naa dunia. Ŋun di kuli yi waɣa duɣu ŋɔ kani maa na, o ko ni o ku ka o di ku kpi. Bijeju kolanda ye toka Abdullahi toka kuriya kuriya. Ti daa nya Mister Ibu ni bo filaan paɣa domin o paɣaba zaɣisiya ni bɛ ku lahi kpe doo ni. Ni ka kpam daa kpaai niŋ buɣim ni Mister Ibu wum filaan paɣa nyaɣisim ka leei filaan doo. Lulu chande non Aisha watungonde Ma ŋuna man nimmohi yaɣiya ni ku nya a maa, Dagbaŋ bihi ŋɔ shɛba a soba. Sai ka nya nyɛ kuɣili do ka ni eeh fulani nyɛla tayiɣa fulani niŋla bɔ to zuŋɔ wallahi n bɔbiga m. Ka paɣaba ayi la mi ʒiya ni shee ka o labi lɛbi Dagbana n-nyɛ Fulaan paɣa n-nyɛ Dagbaŋ paɣaba ŋuni yɛn deei nasara. Dagbani ŋun deei hankali yi ti to o ni o kpuɣimi Fulaan paɣa to o nyɛ Fulaan nahu wɔngolo. A sai ka nya nyini bɔi. A nya turi daɣiri shɛli a ni daa tuma la din ʒiya ŋɔ town zaa lala turi maa dini ka bɛ gbuba. Ti yi maa din mini ti paɣa ŋɔ maa tini m-bɔŋɔ. Yinim mi gba zaa shintɔɣinnim ŋɔ maa ban daa je ka di apple la n-yira, yinim gba m-bɔŋɔ. Ŋun kam bɔŋɔ kpee gbuni ŋun viili li, amaa buri ŋuna, ayi. Ti sinii la tuɣili m-bala, Baby Rukaya, 3 and 4. Di zaɣ boli maa be labisiri sitɔɣu badansi ni Alhaji Abla Chairman yiŋa ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Baby Rukaya, 3 and 4. Ti na ku be soli maa zuɣu asafihili saha ka a na ku gbubi ŋɔ ni NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa. A ni yoli ku deei taachi shɛli ŋɔ maa, dini n-nyɛ Baby Rukaya 3 and 4 di taachi ka a nya ŋɔ maa. Ti na ku yɛri yi ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Lala sinii maa nyɛla din kpe daa. A daa pun nya 1 and 2. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 3 and 4 maa gba zaa sa nyɛla din kpe daa ka di tu pam ni a chaŋ ti kpɛhi li nuu ni. Ban na bi lihi 1 and 2 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di zaa na be sitɔɣu ni a ni tooi chaŋ ti nya li yaa ka nya anfaani zaɣ titali pam din be di puuni. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ti yili ŋɔ paya n-duɣim maa, di zuɣu di yi ti niŋ ka ti kuhi ni yi zomiya ti kuŋa, yin zomiya na wurawura. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ Mister Ibu Dagbaŋ paɣaba maa puuni yino o kpɛna ti pahi Baby Rukaya zuɣu ni ti zaŋ Baby Rukaya yɛltɔɣa n-zaŋ tin ya na ka yi di anfaani pam din be di puuni. M maanda maraaba. N ŋɔ maa ŋuna ti bee n-niŋ li yɛltɔɣa waɣila. N ku bɔri ni a zani a zani mama kuku zaani m-pirigi doo maa ni kpɛbu maa n-zaŋ ti ka sokam zaa di shɛhira ka ti pam mi doo maa ni din pee n-kpɛri shɛm ka Baby Rukaya gba zaasa wum. A Ka ti ni pun ku niŋdi li shɛm. Tɔ! Ee Baby Rukaya, di pala n-yɛli ka a nyaɣisila a nimbihi lihiri ma. A nyaɣisila a nimbihi lihiri ma a daba ayi. Tɔ! N daba ayi. Eh, n daba ayi. N deli daba ayi. Tɔ! A daba ayi. A bi lahi ŋmani. A bi lahi ba ŋmani. A bi lahi ŋmani. Di ku niŋ zuŋɔ, di ku niŋ biɛɣuni, di ku niŋ dali. Nyam ʒiri. Dama i ku niŋ ka i puya ka di kiliŋ. Oh! Ah! I ku niŋ ka i puya ka di kiliŋ. Man yi daa maa o ka laari yɛn zaŋ ya chaŋ asibiti ti tibi ya. Nyam jɛŋ ni ʒini ka baŋ shɛli. Nyam jɛŋ ni ʒini ka baŋ shɛli. So bee Rukaya pumpɔŋɔ wula ka yɛn pa bɔri ni doo maa ni kpɛra? A gba ŋmaa maa dini. Doo maa ni, To. a ni yɛn ŋmaari shɛm, man doo ni kuli nyɛla man doo ni. Wai! N nyini do din ni. Wai! Hee! Chiha! Nyini, yihi maa nini ka chɛ ti woo. Yihi maa nini ka chɛ ti. Bɔ ka i yɛn niŋ? Bee Rukaya mi bee yɛn kpɛri doo ni di saha doo maa pa nyɛla bɛ tuzo doo bee wula m-bala. Dama a ku tooi be doo ni ka bɛ, doo yili ka bɛ kpɛra. A'a, masa a gba ni yɛli shɛm maa yaa, ma bɛ daa zaɣisimi ni bɛ je. To. Bɛ daa yɛli mi ni bɛ ku kpe, bɛ bihi maa bi niŋ zaɣ kurakura. Bɛ yi kpe bɛ puya maa din kiliŋ. To. Ka m be Asaje mi o je ni bɛ puya maa ka di kiliŋ, ka o kana ti zaŋ ma na. Okay. Ka yi lan yɛli impe doo ni, bɔ ka yi daa di nya ka yɛli ni yi ku kpe ka ti lan yɛli ni impe? To, bɔhigu luna. Bɔɣu ti daa nya To. ka yɛli ni ti ku kpe, ka ti lan yɛli ni ti ni kpe. Kaman nyin jaŋ ŋɔ maa, o ni chaŋ ʒiana ka a kana ni a ti zaŋ ti leei jɛlisi m-pahi doo maa zuɣu maa, ti ni pala ban yɛn leei jaŋ o, ti ni pala ban yɛn leei jaŋa. Ti daa yɛl o ni ti puya ni kilim, mani n-daa yɛl li, ka so n-daa yɛl li, mani n-daa yɛl li, mani mi n-lan yɛli ni ti puya ku kilim. Nyin ŋɔ, nyin jaŋ ŋɔ zuɣu ka n yaa ni ti puya ku kilim maa. Di zuɣu nyama. Yi bi yɛn leei jɛnsi, yi lee n-leei kpara. Banim lee leei kpara. Yi bi leei jɛnsi, Ya a yɛn zaŋ yi ti chaŋ leei ka ti leei kpara. Ya ka n yɛn zaŋ chaŋ ka yi ti leei jɛnsi. Ai, n ŋɔya, n yɛl a mi a, ya ti leei kpara o, jɛnsi o, a daba ayi, n daba ayi, m biɛli daba ayi. M maanda chaɣ n na kana, bɔi chɛ ka zabili maa kana hali ni 3 and 4 ka ti na bi nya, ti na ku bi nyari din ŋmaari shɛm. Ŋumbɔŋɔ ni ʒiya ŋɔ, sokam mi ka o bi yaɣi la, ka yi ni paɣ kara bibayi ŋɔ. Ka yi ni ku kɔŋ nyaŋbu hal ka di ti ʒiya ti vuui zabili maa hal ni 3 and 4 ni, bɔi chɛ ka yi kɔŋ o buŋ ka di yili maa ni. Ɛɛn a, a yɛtɔɣa maa, a bɔhigu maa ŋun beni. Tɔ. Maa mi yi zuŋɔ dabba, yi ti ŋmaŋ, di yaɣiya. Tɔ. Ti ni ku niŋdi maa zaa ka mila din yi shɛli na. Ok. Ka leei suhira ni Naawuni ti ti nasara, ka ti vuɣiki o dati. Tɔ. Ŋun bɔŋɔ o dati. O ŋun bɔŋɔ nyɛ o dati. Wai o dati. Ka ti vuɣi o dati. To. Zuŋɔ n beli daa ka alaafee. O ni ka alaafee ŋɔ, to din nyɛ o chaŋ ashibiti ka dɔɣite ti yuli o wee na baligi maa maŋ doo ni kpɛbu ka n ti a tima maa ka a valli viɛnyɛla. To. Maya a din ŋɔ dɔɣite chɛkimi n gba ka n nya. To. O ni chɛki ma ŋun ni o ni ma ŋuna mali alaafee ni binshɛɣu bi mali ma ni. To. Nyin doo ŋɔ ka ti yɛla to ni ŋuna bɛ ni yɛli shɛm maa na pahi n suɣilo ni m biɛli. Doo ŋɔ ŋun yɛli ya ni n gba pahi n suɣilo ni o gba zaa ni kpaɣi na yi o. Ahii ni kpaɣi na yi o ka o tibi o maŋa. A ni ti kpaŋ maa doo ŋɔ bi lahi mali ti saawara. Jaŋ ŋɔ ka o chaŋ ti kpaŋ na ka ti baŋ ni doo ŋɔ kpaŋ ya. Bee ka a kpahimbu puuni. Ziiri o mala ziiri. O ŋmala ziiri a daa beni. Ziiri ka o mali. O ŋmala ziiri a beni. Nyima ba maa nini o. O mali ziiri pam. Ka a kpahimbu puuni yi me jira maa, adalchi be o sani, o gbubiya ni adalchi. Man me gida ŋɔ ŋuna o kuli malila adalchi. A yi yɛli ni ti me gida maa, bɛ kore na bela din ni. Man me gida n-nyɛ o ka ti me gida. Oh, okay. Dama ban ŋuna bɛ daa pun yɛli ban kpalim la o tuzo paɣaba. Ban ku lan tooi kpe doo ni. A ni tooi be doo ni ka ku tooi kpe doo ni. To ŋuna n-kuli kpɛri ma zaa zaa maa. O kuli yɛri shɛli ŋɔ maa, dini n-kuli kpɛri ma. Di pa do munaafiki. A mini a paɣaba daashili, ka a chaŋ ti kpuɣi paɣa so na ni a ti pahi, ka zaŋ ma ya n-ka lee ŋɔ, nyirivɔbili ŋɔ lan zaŋ o ʒili n-kali ti yɛla, n-kali ti tuma zaa n-zaŋ ti o. Bebiri ka wula ka a daa tuba fulaansili? Bambɔŋɔ, man ni tuba fulaansili di galisiya, man ku tooi baŋ a ni bɔhi ma shɛli maa. Dama biɛɣu ka man turi ba la fulaansili, dama bɛ yɛla maa yaaya. Teeni dibaata kɔŋko ka di ti. N daa yɛli. ba mi, Ee bɛ nyɛla sonima, man mi ŋuna bɛ ku tooi ŋubi ma, man nimdi maa di to bɛ noli ni pam. Oh, Lala okay. ka man daa yɛli ba, ka tom yɛli ba, Ya ŋun tilindi ma yili ŋɔ, man ni tooi yihi o nyɛvili ti o. Man ku yɛn yihili mi n-zaŋ gbubi la o nuu ni ka bɛ zaŋ o chaŋ ti pi. Okay. Ti saha maa ku guula minti ata. So minti ata maa puuni ti yɛn zaŋ minti yinga ka nuu ka lala minti yinga maa ni. M maanda, turi kam a ni mali ni a tuo ka bi tooi tuo sinii maa ni, ŋuni n-ʒiya ŋɔ. Bee Rukaya, a gba nyintaa maa m-bɔŋɔ, din daa guui ka a bi zaŋ jɛlo zaŋ li jɛlo ka ti chɛ ma. Minti Din yini. guui maa din galisiya pam. A yɛli ni man tum o, man ni tum ku o. To. Dama o nyɛla paɣa kpɛma ka bɔri doo ni kpɛbu. A mali hali ti kurigi a dɔɣila bihi maa pam, ka ku ʒiya ni shee nyin pe doo ni, nyin pe doo ni, nyin pe doo ni ka ti yɛri man bibilifu ŋɔ. Bɔzuɣu? A bɔri doo ni kpɛbu pam. Kai! A gba chɛli lala. A bi kɔŋ yɛlimaŋli. Tiŋ bihi zabili. A ni kuli ʒiya ŋɔ maa, m bi zali a maŋ ko kpaŋa, ka doo maa kuli ʒiya ŋɔ maa, tihi ni di wula ŋɔ maa, ka chaŋ ti kpuɣi nyini m-mali a ka leemu n-kpuɣ a nyin jaŋ ŋɔ maa na nti zaŋ a niŋ duu maa ni, ka a kpe m-beni ka gba yɛli ni doo yili ka a be. A mini o yi dɔyi bɔhim a suhi, tɛha bi mal a. A ku gbe gbe nti yiɣisi n-nyo o ni dɔyi maa, lala wɔbigu maa ka o dɔyi ŋɔ maa, ka daa tɛha bi mal a, dabiɛm mi bi mal a. O ni daa kuhi a saha shɛli maa, man nya a fɔtoosi. Lala ka a ku bɛ zaɣ pirimbila man ŋuna man barika. Yaa nyɛ foto. A fotosi be o sani. Ee nyɛma, sama kusi a bi yɛli jaŋ ŋɔ maa, a yili ŋɔ din dam. Sama kusi a bi yɛli jaŋ ŋɔ, a yili ŋɔ din dam. Nyini. No, a yi dan daa zaŋ a fotosi, a fotosi. Okay. Man yi dan man maŋa. Oi, a kpaŋ a maŋa. Ee, pumpɔŋɔ maa, ya ŋɔya, m mi kuuya, n nabiya. A mi ni kuna yuli ŋɔ, a zuŋɔ yuma a lan bala maa, a ni o ka a na ne nabo. To. Ok, di niŋ nyaɣisim zaasa. Program maa niŋ nyaɣisim saa mi nyɛla din paai zaasa ka ti ku tooi lahi zaŋ chaŋ tooni. M maanda, bani ka a mali ni a zaŋ puhi niriba ayi niriba ata ka ti chɛbisi. Yɛlimaŋli, wai n yi boli so yuli ka chɛ so di dam. To. N puhiri so n chaŋla m ma yili ni m ba yili. To. Dama bɛ mi ni yɛn pii so ka chɛ so. Ka puhi Dagbaŋ actors zaa. N puhi n zonim ban nyɛ Dagbamba, eh, ban ban be Tamale tiŋgbani ni ni yaɣa. To. N zo kam n puhiri so n chaŋ n puhiri so n chani bɛ sani. Dama n ka ni yɛn pii so ka chɛ so. To. Ni n yiŋ dundɔŋ ni. Agenda maa ŋun nyɛ n duulana Alhaji Ifaani ŋun ka m puhira ka puhiri n walijira ni naan ku pahi n-ti suɣili ka ti gbubi taba viɛnyɛla ni a mali n-ti yɛla ti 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 mali amiliyanima ni a nyaŋ ma amiliyanima maa yɛla kam n-ti ti dama ni ʒe ŋun bihi ayi leei so ka bɛ tahi na goli ŋɔ ni bɛ mi zaa ni a ni o nam yiko ni ni a nyɛvili yi beni ti ni naai di yɛlli kam. Inshallah. Baby Rukaya, apart from Gonda paɣa Aisha ŋun ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti. Hoi! Man ni yɛn puhi shɛba maa bi galisiya pam, di zuɣu man ku tooi kali ba. Man ni ku yɛn puhi so piligu nyɛla m be Asaaje. Man puhiri o pam ni o ni gbubi ma shɛm maa, m paɣiya pam. Hali man ni di kuli n yɛdɔɣa n gba man naan ku nya lala gbubbu maa. Ka lan chaŋ Kariga, n ya m-bala, m puhiri Kariganim zaaha, ŋun kam be Kariga m puhiri so n-chani o sani. Ka puhi Dagbaŋ actors zaa ni ban wuhi ma acting bani nya n group kpamba Mister Razak, Afa Shani, Zimbo bɛ zaa n puhiri ba ni n group chairman secretary. Dagbaŋ actors zaa ni ban yuuni Dagbanli movies zaa man puhiri so n-chani bɛ sani. Ok, ti gba paɣiya pam. Ti gba paɣiya pam n-tiɛha Baby Rukaya mini m ma n-da. Jo, jo, saha maa zuɣu ni m-bala, to ti chama. To, n gurupu puuni, yɛlimaŋli, afa ka afa Naawuni tum alaafee. Amin ya Rabi. Naawuni tum alaafee. Inshallah. Ban mi kani maa mi, n ba gomda nima, n ku tooi kali ba. Actors puuni ŋun kam, ban kam kani, n Duuma Naawuni tim zomba nambɔɣu. Amin ya Rabi. Naawuni che ka bɛ chiyaama viɛli gari bɛ dunia ŋɔ, ka ti yɛn bahindi ti ba ka bahindi ti bahindi suŋ. Amin ya Rabi. Ti suhiri Naawuni, n Duuma Naawuni shem Dagbaŋ naŋgban yini. Inshallah. Ka she Ghana naŋgban yini. Inshallah. Ka mali din kam kɔɣiri ka bihiri maa n-zali ti didi, ka biɛhigu maa ka ti zaa nyɛ suhudoo. M-bo. Ti paɣiya pam, ti paɣiya pam. Baby Rukaya yɛtɔɣa ka ti na kuli yɛra ŋɔ, ti ni na kuli teeri nti ʒiya saha shɛli ŋɔ, 3 and 4 maa nyɛla din kpe daa. M maanda o mini Baby Rukaya m mini ba yɛn qualify ʒii ŋɔ maa. M mini ba ʒii ŋɔ nyaaŋa ti ni lan zaŋ taachi maa zaŋ ti a. Taachi maa nyaaŋa n gba yɛn puhimi ka paɣi crew maa zaasa naŋgbanyiŋga. Abdulbasit Kulchiri, CEO of Kulchiri m-bala ŋɔ maa, ŋuni n-nyɛ producer zaŋ ti Asafihili saha ni puhi ka puɣi pam ni o studio maa zaasa nangban yinga. Tabiri nyɛla ŋun beni Hakim Tabira. Ok, Ankara nima Tabira, Tamale ni mi Hakim ti puhiya pam ka paɣi. Afa Yelo, Zujuŋ boori maa ni o sitɔɣu nyɛla din be nimaani ka o kɔhiri Dagbanli siniinima. Afa Yelo m-bala, Yelo Yelo sitɔɣu nyɛla din be Zujuŋ boori maa n-kɔhiri Dagbanli siniinima. Di zuɣu Zujuŋ yaɣili nim zaasa naŋgban yiŋga chamiya o sitɔɣu maa nti bɔhi Baby Rukaya ya ni Dagbanli sinii kam zaasa a ni mi ka di bi yina nyin chami o sitɔɣu maa puuni. Mister Ibu gba zaasa sitɔɣu nyɛla din be Saŋkpaɣila teesa. O mini Go Transport n-kuli baɣi taba. Di zuɣu ban be tiŋ puuni zaasa naŋgban yiŋga yi gba zaasa chami Mister Ibu sitɔɣu be Saŋkpaɣila teesa ni ban be Lamashɛɣu. Dariguha fɔŋ Nakpan zuɣu polo ŋɔ maa Alhaji Adam yili shee maa palli maa baagi a kuli na bɔrila looya gba di paala looya gbaŋ Mister Ibu sitɔɣu maa Naawuni gaafara bin wahi nimaani ka a gba piigi Dagbanli sinii kam. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ bakɔi ŋɔ puuni Abba Samaara nyɛla din kpɛra. Lala advert maa nyɛla din raaniri NTV di zuɣu this time around ŋun kam zaa saha advert raaniri NTV ti nyɛla ban yɛn teeri salo lala sinii maa yɛltɔɣa. Abba Samaara di yimna Walma production m-bala ŋɔ maa bani n-yihiri Abba Samaara na 1 and 2 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di nyɛla din kpe daa n-ti pahi Doo Dariza 1 and 2 di gba zaa sa nyɛla din be NTV raanira lala sinii ŋɔ maa ni. And of course yes Mama 3 and 4 gba zaa sa nyɛla din beni di niŋ ka saha na beni ti ni zaŋdi taachi zaŋ ti a ka naan chɛbisi Ba di nyaaŋa ni nyin mini n yuli m-booni Abdul Somad Samakusi, Fresh Mac din nyɛ n producer, Nasara Zayt n personal manager, ka Abdul Basit Kulchiri ka o nyɛ ti zaa overall ti overall boss m-bala. Kpe ka mini ba zaa sa yɛn zaŋ ka chɛbisa shee bakɔi shɛli din kanna. Salamu alaikum. I'm leaving you cause I found a boo. Very rich, better than you. Fancy house with a swimming pool. Sɔŋmiya ma ka n woligi yɛla ŋɔ. Ban daa zaɣisi ni bɛ ku doli chaŋ saliga la, bana n-lahi yi n-zani zuŋɔ ni bɛ saɣi salaamu alaikum nyaŋ sokam. Zuŋɔ bahi mini jɛnsi n-laɣim ni bɛ to tɔra. Kuŋ yi ti ŋme tɔra ŋɔ nyaaŋa, ti zaa yɛn chami ka lihiri ŋun dahim tɔra guŋgɔŋ ŋɔ. Fɔn Naawuni dini ŋɔ tumi ka filaŋ bili ŋɔ chaŋ o waɣa duɣu ŋɔ maa n-kanna, ka loori maa di ku lu. Oi! Viɛlim nyɛva naa dunia. Ŋun di kuli yi waɣa duɣu ŋɔ kali maa na, o ko ni o ku o, ka o di ku kpi. Bijeju kolanda ye toka Abdullahi toka kuriya kuriya. Ti daa nyɛ Mister Ibu ni bo filaan paɣa domin o paɣaba zaɣisiya ni bɛ ku lahi kpe doo ni ni ka kpam daa kpaai niŋ buɣim ni. Mister Ibu wum filaan paɣa nyaɣisim ka leei filaan doo. Lulu chande non Aisha watungonde Ma ŋuna man nimmohi yaɣiya ni ku nya a maa, Dagbaŋ bihi ŋɔ shɛba a soba. Sai ka nya nyɛ kuɣili do ka ni ee fulani nyɛla tayiga fulani niŋla bo to zuŋɔ wallahi n bobiga m. Ka paɣaba ayi la mi ʒiya ni shee ka o labi lɛbi Dagbana n-nyɛ Fulaan paɣa n-nyɛ Dagbaŋ paɣaba ŋuni yɛn deei nasara. Dagbani ŋun deei hankali yi ti to o ni o kpuɣimi Fulaan paɣa to o nyɛ Fulaan nahu wɔngolo. Sai ka nya nyini. Bɔi! A nya turi daɣiri shɛli a ni daa tuma la din ʒiya ŋɔ town zaa, lala turi maa dini ka bɛ gbuba. Ti yi maa din mini ti paɣa ŋɔ maa tinim m-bɔŋɔ. Yinim mi gba zaa shintɔɣinnim ŋɔ maa ban daa je ka di apple la n-yira, yinim gba m-bɔŋɔ. Ŋun kam bɔŋɔ kpee gbuni ŋun viili li, amaa buri ŋuna, ayi. Ti sinii la tuɣili m-bala, Baby Rukaya, 3 and 4. Di zaɣ boli maa be labisiri sitɔɣu badaansi ni Alhaji Abila Chairman yiŋa ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam, Baby Rukaya, 3 and 4. Piligu, I woman piligu, wallahi an start to go go go, yeah. I woman piligu, I woman piligu, wallahi an start to go go, yeah yeah, an start to go go, yeah yeah. Paɣa gbaai dali lahiʒibisi ka zaŋ buɣisi o yidan daadua nyɛla Naawuni tiligimi o paɣa, ka o paɣa daadua mi nyɛ Naawuni tiligimi o bia. M ma, ni yɛn be dundɔŋ ŋɔ ku mali suhudoo, n zuɣu yɛn suhi a mi. Chɛ ka a daadua be n luɣili, ka a daadua gbaai takahi gballi ti ma m ma ka n looi takahi. Dinzuɣu m manima, miisim ku paaya dabba ya, naɣila di nyɛla din yɛn kpaŋsi yi iimaani, ka yi samyoo sa ti galisi. Paɣa yi bi nya suhudoo o yidan sani, o nyɛla o bia ŋun sani. Jɛrilim ka a tumdi ŋɔ puli yihibu nyɛ dini? Naawuni zuɣu 25 mil, hal ninsal ku mali 25 mil ka chaŋ ka di barigi, ka o yɛli dini sa? N yi nya n zo maa, n yɛn tooi la tia ka zaŋ o shɛbi. Ka o kpɛri n yɛla ni, a kpe n yɛla ni a nya ma. M ma, salinim yi bi nya a kpaŋmaŋa, Naawuni ŋun ni nya. M ma, wahala, biɛrim, takahi ni vi kaman di dooyili, di bahigu yɛn nyɛla lari. Naawuni tim ti nyɛviya ni alaafee ka chɛ ka soya buɣim ka ti lee nyɛ tab kpaya. Yɛlimaŋli, m ma di n wahala pam. Teacher Nusra Naawuni alibarika niŋmi a yɛla. N ʒiya nti teei a ni daa gbubi ma ʒɛm. M bi yuri mi ka nintam kpaai nyin nina kaman pani kani ka cho bil. Ŋɔ n-di bahi yoli, ŋɔ n-di bahi yoli. N shikuru polo, a wahala. Bindirigu nyɛ n-di a wahala. N kpee zuŋɔ, n kpee biɛɣu, n kpee dali kam, to puɣi sani ka yɛn biɛra. Daba nyɛma munaafichi kurili. Maŋmaŋ pini, n Duuma ti ma pini, oh, maŋmaŋ pini, Kpiɔŋlana ti ma pini. Mama, 3 and 4.